Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕсты ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Иры дзыллӕ абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта стыр ирон ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, йӕ адӕмы патриот, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы патриарх Джусойты Нафийы. Ирон адӕмы аккаг фыртӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдис бирӕ адӕм, хицауады уӕнгтӕ, интеллигенци, студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Нафийы бирӕнымӕц коллегӕтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Ирыстоны хӕрзбон загътой адӕмон фыссӕг, зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот Джусойты Нафи Григорийы фыртӕн. Паддзахадон комиссы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг хатт фыдохы церемони уагъд ӕрцыд парламенты рабадтыты залы. Райсомӕй адӕмон фыссӕг ӕмӕ стыр ахуыргондӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ цыдысты республикӕйы алы къуымтӕй ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уӕрӕсейаг регионтӕй ӕрцӕугӕ адӕм, республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, йӕ коллегӕтӕ, йӕ ӕмгӕрттӕ, республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты, зонадон интеллигенцийы, культурӕйы, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, студенттӕ, зындгонд ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайджытӕ, уыдон нымӕцы республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид дӕр. Хуссар Ирыстоны зындгонд ӕхсӕнадон архайӕгӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъӕм Мерседес-ты йӕ коллегӕтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Се хсӕн Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Ходы Камал ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Фадзайты Арсен. Коцты Зӕринӕ Бететы Алим Госраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Нафийы рухс ном ссарын ӕмӕ йын хӕрзбон зӕгъыны тыххӕй парламенты бӕстыхайы размӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн делегацитӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй дӕр, йе мгӕрттӕ, йӕ коллегӕтӕ, афтӕ ма мӕсӕлӕй телтӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Джусойты Нафийӕн хӕрзбон зӕгъыны церемони уагъд ӕрцыд нӕ парламенты раз. Бирӕ адӕм ӕрбацыд ардӕм, цӕмӕй фӕстаг хатт хӕрзбон зӕгъой, аккагдӕр фырттӕ сӕ иуӕн. Ӕрцыд нӕм уазджытӕ Уӕрӕсейы регионтӕй ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй. Фыдохы митинг байгом кодта фыссӕг, нӕ парламенты депутат Гӕбӕраты Юрий. Уый цыбыртӕй ӕрдзырдта Нафийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ахӕм уӕззаубонтӕ бирӕ федта мӕ бирӕ бавзӕрста Ирыстон. Уӕддӕр Ирыстон, Ирыстон, уӕддӕр нӕ истори размӕ нӕ истори фыста. Махӕй абон дызӕрдыг ничи кӕны, ӕмӕ Ирыстон тъымы-тъыматӕм сӕрджынц, ӕмӕ Ирыстон истори ахуыр кӕндзысты куыд нӕхи адӕм, нӕхи тауидаг, афтӕ ӕндӕр адӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ дих кӕндзысты хисӕрхӕйтты. Сӕрмӕттӕ скифты рӕстӕг, аланты рӕстӕг, бирӕ рӕстӕджытӕ. Мӕ уыдонӕй се хсӕн алы хатт дӕр уыдзӕнис, дызӕрдыг нӕ кӕнӕм ууыл, Нафийы рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ Нафи йӕхӕдӕг уыдис ӕнӕхъӕн эпохӕ. Нафийы иу лӕджы уды ӕрмӕст фыссӕг, ӕрмӕст ахуыргонд, ӕрмӕст стыр ӕхсӕнадон лӕг нӕ басарди, фӕлӕ дзы басарди фарны лӕг, кӕсы лӕджы адӕм хуыдтой Уастырджийы мсӕллӕг. Ирыстоны фысджыты цӕдисы номӕй раныхас кодта фыссӕг Хъазиты Мелитон. Зындгонд адӕймӕгты тыххӕй фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, уыд адӕймаг дуг, ӕмӕ ӕз дӕр фидарӕй сфӕлхатт кӕндзӕн, Нафи дӕр ирон адӕмӕн кӕй уыд ӕнӕхъӕн дуг, загъта Мелитон. Алы чиныгӕй чингуытӕ та тынг бирӕ рауагътам, кӕцымӕ дыууиссӕдзӕ фылдӕр, ӕмӕ алы чиныгӕй дӕр цыдӕр хаста ногӕй чиныгкӕсджыты рӕгъмӕ. Уый ӕнцон нӕу, фӕлӕ уымӕ бафтыди, зӕгъӕм, Зынкъары куы ныффыста, уӕд уым фенын кодта адӕймаг хъуамӕ йӕхи уды тыххӕй. Ма цӕра ӕмӕ йӕхи уды тыххӕй ма тона ацы зӕххы риу, ма хуа, фӕлӕ хъуамӕ цӕра адӕмы тыххӕй, уӕлдайдӕр кӕстӕрты тыххӕй. Нафи йӕ фӕллӕйттӕ ӕмӕ ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, уый бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн, Ирыстоны ӕппӕт адӕмӕн, мӕссӕлӕй ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли. Зынаргъ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ! Зынаргъ Ирыстон адӕм! Мах абон йӕ фӕстаг фӕндагыл ӕрвитӕм адӕймагы нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн махӕн, Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн зӕд. Зӕд ӕвӕццӕгӕн кӕсы ӕрвыстгонд ӕрцыдис ирон адӕмы хсӕнмӕ, цӕмӕй сӕ ном ноджыдӕр ныхъхъӕр уа. Цӕмӕй зӕгъой, ома Ирыстоны адӕм кадджын адӕм сты ӕмӕ кадджын стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нафийӕн. Мах ӕй хицӕн кӕнӕм эпохӕн, кӕцыйӕн йӕ ном хуыйны Нафи. Махӕн не хсӕнӕй хицӕн кӕны адӕймаг, кӕцӕй мах иууылдӕр гыццылӕй стырмӕ хуыдтам нӕхи Нафи. Нафи хорз, зӕрдӕмӕхъаргӕ фыста алы жанры дӕр. Ирон ӕвзагыл бирӕ уацмыстимӕ мах базонгӕ стӕм Нафийы тӕлмацты фӕрцы. Абон немӕ иумӕ хъынцъым кӕны Цӕгат Ирыстон дӕр, загъта Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Ходы Камал. Ӕхсайӕм азты Ирыстоны литературӕйы ӕрцыдис революцийы хуызӕн. Уӕд ӕрбакъахдзӕф кодтой Нафи ӕмӕ Цӕрукъаты Алыксандр. Цӕгаты Алыксандр, Хуссары Нафи. Ӕмӕ фысджытӕ, поэттӕ уӕды онг чи фыста партион лозунгтӕ, уыдон сӕ фысым ныууагътой. Рӕдийгӕ чи кодта, уыдон та ӕндӕр хуызы фыссын райдыдтой. Ӕцӕгӕйдӕр ис революци. Ӕмӕ Нафи йӕхӕдӕг хорз кӕй фыста, хорз нӕ, фӕлӕ тынг хорз, алы жанры дӕр публицистикӕйы, поэзийы, прозӕйы, драматургийы, тӕлмац кӕныны хъуыддаджы йӕхӕдӕг гӕрзарм кӕй уыдис, уый иу хорзӕх у, фӕлӕ ма бирӕ фӕлтӕрты хорз зондыл кӕй сахуыдта ӕмӕ сӕ кӕй самидин кодта ӕцӕг литературӕйыл, ӕцӕг сфӕлдыстадыл, уый та уыди ноджыдӕр стырдӕр хорзӕх. Нафи рухс ном ссарыны тыххӕй делегацитӕ ӕрцыд Цӕгат Кавказы республикӕтӕй дӕр. Уымӕн йе мгӕрттӕ йӕ коллегӕтӕ, Кӕсӕг-Балхъары адӕмон фыссӕг Салиху Бурдуев ӕрсидт Аланийы адӕммӕ ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, Нафийы амӕлӕт ӕрмӕст ирон адӕмы зиан нӕу, уый зыдтой ӕмӕ йын кад кодтой йӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕр. Мы сегодня потеряли человека. Я от вас, я себя не могу отделить. Поэтому я говорю, мы сегодня потеряли такого человека, которого можно было бы сравнить с пребыванием на этой земле совестливости, скромности, гениальности, преданности, дружбе, братству народов. Человек мобильный, человек-носитель в себе самых главных человеческих Джусойты Нафи йӕ райгуырдыл нӕуӕдз азы юбилей хорзӕхджын ӕрцыд Кӕсӕг-Балхъары уӕлдӕр хорзӕх ацы республикӕйы Кады грамотӕйӕ. Фыдохы цауты фӕдыл репортаж бацӕттӕ кодтой нӕ коллегӕтӕ Кӕсӕг-Балхъары телеуынады кусджытӕ ӕмӕ йӕ равдисдзысты сӕ адӕмӕн. Ирыстоны адӕмӕн ма мӕссӕлӕй ныхӕстӕ загъта ноджыдӕр иу кӕсгон поэт Созаты Ахмӕт. Бирӕ азты Нафи фӕкуыста, йӕ зонындзинӕдтӕ амыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн дӕр. Сӕ коллегӕйӕн, ахуыргондӕн ӕмӕ фыссӕгӕн делегациимӕ иумӕ фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты декан Хозиты Барис дӕр. Ахуыргӕнджыты ӕмӕ студентты номӕй уый мӕссӕлӕй ныхӕстӕ загъта Нафийы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Нафийӕн йӕ уарзон фыссӕг уыдис Нигер, мӕ Нигермӕ уыдис диссаджы ныхас. Адӕймагӕн, дам, йӕ цард у ыскаст ӕмӕ ныккаст, ыскаст уый, йӕ райгуырд, ныккаст уый йӕ фӕстаг бон. Ӕмӕ йын Хуыцау ёзы дӕрддзӕфы мидӕг фадат ратты, цӕмӕй йӕхи равдиса йӕ адӕмӕн, йӕ бинонтӕн, йӕ мыггагӕн ӕмӕ йӕ бон цы у, ёй сараза. Нафи стыр амондджын уымӕй уыдис, мӕ рахаста канд фыды фарн нӕ, фӕлӕ мыггаджы фарн, стӕй адӕмы фарн дӕр. Ӕмӕ ӕртыкъахыг фынгау ӕрвӕрдта уым дуне дзырдаивады хӕзнатӕ ӕмӕ йӕм адӕмтӕ, адӕмтӕ тӕхуды кодтой. Ӕппӕт литературон Уӕрӕсе хъынцъым кӕнынимӕ иумӕ Хуссар Ирыстонмӕ мӕсӕлӕй телтӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы ӕппӕт республикӕтӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Нафийӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцыдысты республикӕйӕн ӕддейӕ цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Мӕстджын бинонтӕн мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Самарайы областы Кавказаг адӕмты цӕдисы сӕрдар Хуыгаты Ростислав. Фыдохы митингы ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Джусойты мыггаджы номӕй ма бузныджы ныхӕстӕ загътой фыдохы митингы ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дӕр. Абон ирон адӕм Джусойты Нафийы йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой стыр кадимӕ. Уымӕн йӕ марды табӕт нӕ парламенты агъуыстӕй йӕ уӕлмӕрдмӕ адӕм фӕхастой сӕ къухтыл. Ахӕм стыр кад скодтой Ирыстоны адӕм сӕ аккагдӕр хъӕбулӕн. Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Джусойты Нафийы бавӕрдтой националон пантеоны горӕтмӕ ныгуылӕнырдыгӕй бахизӕны Цхинвалы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты. Уый арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы зындгонд политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн. Абон мингай не мбӕстӕгтӕ йӕ фӕстаг фӕндагыл араст кодтой Джуссойты Нафийы. Фыдохы кортеж нӕ парламентӕй рараст Цхинвалы сӕйраг уынгтыл ӕмӕ араст нӕ республикӕйы зындгонд политикон ӕмӕ аивадон адӕймӕгты ном сӕнусон кӕныны нысан арӕзт национ пантеонӕн бынатмӕ. Сгуыхты табӕт ингӕнмӕ ауагътой ӕмӕхсты рӕстӕджы. Абон Хуссар Ирыстоны адӕм хӕрзбон зӕгъӕм нӕ кады лӕг Нафийӕн, нӕ ахуыргонд ӕмӕ адӕмон фыссӕгӕн. Ӕмӕ куыдфӕнды зын ма уыдаид нӕ адӕмӕн фӕстаг 25 азы, уыдон се хсӕн Нафийы кодтой, уӕд сын уый уыд ныфсы хос. Не хсӕн кӕй сӕ куырыхон хистӕр ӕмӕ сын уый дӕтта тыхтӕ, разӕнгард сӕ кодта ног уӕлахизтӕм, сӕ тыхыл сын ӕфтыдта тых. Ныр уый немӕ нал ис. Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Джусойты Нафи амӕлӕты фӕдыл йӕ хиуӕттӕ, нӕ хицауад ӕмӕ ирон адӕмы номыл ӕрцыд бирӕ мӕсӕлӕй телтӕ, уыцы нымӕцы Уӕрӕсейы регионтӕ, Абхаз ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй суанг фӕсарӕнтӕй дӕр. Ахӕм ӕдасӕй информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.